Ютва телеканал ҫинче Ӗмӗр сакки сарлака ятлӑ ҫӗнӗ кӑларӑма пӑхма сӗнетпӗр. Унта эпир сире пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ, чыса хисеплӗ хамӑрӑн ентешсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Сирӗнпе Ютва телеканал ҫинче тӗл пуласса шанса Людмила Семенова. Мӗнле пурӑнмаллине, пурнӑҫ тути-масине хӗре хурлӑ каҫсан тин ал пуҫлатпӑр чухлама. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир Ӗмӗрсакки саляка кӑларма пӑхатӑр. Чӑнахах та Ӗмӗрсакки саляка кӑларӑмра кампа кӑна сире паллаштарма тӑрӑшмастӑп ӗнтӗ эпӗ. Нумай пулмасть Мускав хулинчен килтӗмӗр. Вӗсем ҫинчен те тӗплӗнрех каласа парас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Чӑнахах та пирӗн Чӑваш Республикинче хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай. Эсир пӗлетӗр ӗнтӗ Антонина Лукинана. Вӑл паллах ун ҫинчен тӗплӗнрех каласа парас пулсан, ун ҫинчен каласа памалли нумай, кӑтартмалли те питӗ нумай. Вӑл Елчӗк районӗнчи Энтипе ялӗнче ҫуралса ӳснӗ тусӑмӑрсем. Вӑл, паллах, наци культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Шупашкар районӗнчи Хыркасси ача-пӑча ӳнер шкулӗнче фольклор уйрӑмне ертсе пырать. Тата мӗн каласа хӑварасшӑн-ха эпӗ? Вӑл, паллах, аслӑ категориллӗ преподаватель. Ҫавӑнпа та ун ҫинчен каласа памалли питӗ нумай. Апла пулсан, тусӑмӑрсем, кӗрсе курар-ха Антонина Владимировна ӑҫта ӗҫленине, мӗн тунине. Вӑрман Ҫӗктер вӑтам шкулне. Пӗрле пулӑр пирӗнпе. Пуҫлатпӑр чухлама. Ырӑ кун пултӑр сире, ырӑ кун, туссем, хитре пикесемпе каччӑсем. Ах, чӑнахах та, эсир, Антонина, паян ҫакӑнта сире чӑрмантарас терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӗлетпӗр ҫак илемлӗ вырӑнта эсир хӑвӑрӑн ӗҫе туптатӑр ҫакӑн пек хитре маттур каччӑсемпе хӗрсене чӑваш юрри-кӗввине вӗрентетӗр. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, ҫавӑн пекех. Чи малтанах ачасене паллаштарса хӑварам-ха. Кун пек пысӑк хӑнасем пирӗн кашни кун ҫӳремеҫҫӗ. Ачасем, Паян пирӗн хӑнара ҫак программӑна ертсе пыракан питӗ пултаруллӑ юрӑҫ, артистка, Ӗмӗрсакки сарлакана кӑҫантанпа уже ертсе пырать, питӗ ӑнӑҫлӑ, ӑна пурте чӑвашра кӑмӑллаҫҫӗ. Тархасшӑн хисеп туса саламлатпӑр Людмила Ивановна Семенована. Ачасем, хӗрсем, каччӑсем, эсир кунта мӗн тӑватӑр-ха? Юрлатпӑр, ташлатпӑр, вӑйӑсем вылятпӑр. Ах, маттурсем, маттурсем, чӑнахах та. Антонина Владимировна калӑр-ха тархасшӑн, чӑнахах та, ҫак ачасемпе йывӑр мар ӗҫлеме. Вӗсем вӗт-ха пӗчӗккӗ, сана итлеттерме пӗлмелле. Итлеҫҫӗ-и сире? Ачасем чӑнах та ачасемех. Вӗсен кутӑнӗсем те пулаҫҫӗ, савӑнӑҫӗсем те пулаҫҫӗ. Ӗҫлеме ҫӑмӑл тесе каламалла мар. Ӑна пурте ачасемпе ӗҫлеймеҫҫӗ тесе хама хам кӑшчӗ савӑнса каласа хӑварас килет. Ҫапах та ачасемпе ӗҫленӗ вӑхӑтра хамӑрӑн ача пулмалла. Ачасемпе ача шайне ҫитсе, вӗсемпе выляса, юрласа, ҫав пек кӑмӑлсӑр ҫавӑрсассӑн вара чӑнах та, чӑн-чӑнах та йывӑр мар ӗҫлеме, кӑмӑллӑ. Вот пӑхатӑп та эсӗ яланах ҫак хут купӑсран пачах та алран ямастӑн ҫак хут купӑса. Вот ачасем хӑйсем хут купӑспа выляма пӗлекенсем пур-и кунта сирӗн? Хӑйсенчен ыйтса пӑхӑр-ха тархасшӑн, Людмила Ивановна. Кам выляма пӗлет-ха? Эпир пурте вылятпӑр. Ага, эсӗ выляма пӗлетӗн-и? Эс мӗн ятлӑ пулатӑн-ха, каласамӑрччӗ тархасшӑн? Эпӗ Антон ятлӑ. Аха. Халӗ вара пӗр ҫакӑнта хут купӑсне тытсассӑн кӑштах выляса парас шухӑш-кӑмӑл ҫук-и сирӗн? Выляса паратӑп. Апла пулсан атаха хут купӑсне парсамӑрччӗ тархасшӑн. Унӑн хӑйӗн купӑсӗ пур тепӗр купӑсӗпе. Сейчас тепӗр купӑсне паратӑп. Аха. Ай, маттур чӑнахах та, маттур, алӑ пар-ха. Анчах хӗрех вӗренсе пырать пулас, ҫапла-и? Анчах вӗренсе пыратпӑр ҫапла. Ага. Миҫемӗш классем хӑйсӗр кунта? Кунта пирӗн иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш классем шкулта вӗренеҫҫӗ, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш класра. А музыка шкулӗнче вӗсем Антон акӑ иккӗмӗш ҫул вӗренет. Ытти ачасем татах пур кунта. Сейчас Арина выляса парӗ купӑспа, вӑл пӗрремӗш класра вӗренет. Ага. Вот ҫакӑн пек кӑштах та пулсан ҫав хут купӑс хӗлӗхӗсене пусма мӗн чул вӑхӑт кирлӗ ӑна? Ӑна вӑхӑтпа уйраймастӑн ӗнтӗ, ӑна яланах ӳркенмелле мар, ӑна яланах выляма тӑрӑшмалла, туптамалла тетпӗр чӑвашла ҫапла вӗт. Ӑна паян кунччен эп те выляп, но ҫапах та эпир яланах выляма тӑрӑшап. Ӑна пӳрнесе ӗҫлеттерсех тӑмалла, итлеме те хӑнӑхмалла. Апла пулсассӑн опыт ытларах килӗ. Яланах ҫак хут купӑс ҫинче вылясан-вылясан, паллах, чӑн-чӑн хут купӑсҫӑ пулса тӑма пултарать. Ҫапла вӗт-ха? Инструмента юратни кирлӗ чи малтанах. Кайран вара ӗнтӗ ӗҫлеме ӳркенменни. Тата кам та пулсан вылять-и-ха сирӗн? Пирӗн тата Арина пур, питӗ маттур пултаруллӑ хӗрача. Арина, кил-ха тархасшӑн ҫакӑнта. Арина, килсемӗрччӗ. Тархасшӑн. Сире те итлесе пӑхар-ха, мӗнле выляма пӗлетӗр эсир? Маттур. Маттур, маттур. Чӑнахах та пӗчӗккӗн вӗренсе пырать ҫапла вӗт-ха. Хут купӑспа выляма йывӑр мар-и сана? Ҫук. Ҫакӑн пек халь миҫе ҫул хушши эсӗ ҫакна вӗренетӗн хут купӑспа выляма? Пӗр, пӗрремӗш. Пӗрремӗш ҫул. А, маттур, апла пулсассӑн хӑв юрлама пултаран, ташлама пултаран ҫапла вӗт-ха. Тата хут купӑс ҫинче выляма пӗлсессӗн мӗнле аван вӗт-ха вӑл? Ҫапла. Тата пуҫ. Ҫак ҫамрӑк ачаран ыйтса пӗлем-ха. Эсир мӗн ятлӑ пулатӑр-ха? Даниил. Данил? Данил, эсир хӑҫантанпа ҫак ӳнер шкулне ҫӳретӗр? Эпир иккӗмӗш класра вӗренетпӗр. Ӳнер шкулӗнчи фольклор каҫал ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Пирӗн вӗрентекен Лукина Антонина Владимировна вӑл пире юрӑсене, тӑкмаксене вӗрентет. Аха. Вот мӗнлерех вӑл сире вӗрентекен, Антонина Владимировна? Эсир ӑна килӗштеретӗр-и? Килӗштеретӗп. Эсир ҫакӑнта репетицине, конкурссенче, концертсене ҫӳреме юрататӑр-и? Ҫӳретпӗр. Эпир чӑвашла юрлатпӑр, ташлатпӑр, купӑспа та вылятпӑр. Аннесен уявӗнче чӑвашла концерт лартса патӑмӑр, конкурссене, фестивальсене те хаваспах хутшӑнатпӑр. Ну, маттурсем эсир, маттурсем. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, эсир Мӑрсакки Сарлака кӑларма малла пӑхатӑр. Ҫакӑнта пӗрле ӗҫлекен ӗҫтӗхсемпе пӗрле калаҫса килӗшнӗ. Елена Юрьевна, каласамӑрччӗ тархасшӑн эпӗ пӗлетӗп эсир иккӗмӗш классене вӗрентетӗр ҫапла-и-ха? Мӗнле ҫакӑнта шкулта ӗҫлеме ҫакӑн пек пултаруллӑ ҫынсемпе? Манӑн, паллах, паянхи Антонина Владимировна ҫинченех ыйтса пӗлес килет. Паллах ӗнтӗ, Антонина Владимировна пирӗн шкула килнӗренпе вара шкул пурнӑҫӗ пирӗн самаях улшӑнчӗ. Концертсенче чӑваш юрри кӗввисем, такмакӗсем янрама пуҫларӗҫ, чӑваш ташшисем ташлама пуҫларӗҫ ачасем. Купӑссене тӑсса ярсан вара фольклор уйрӑмне ҫӳреме пултарайман ачасем вӗсем ҫине паллах ӑмсанса пӑхни те палӑрать. Мӗнех, Антонина Владимировна вӑл питӗ пултаруллӑ, маттур, ӗҫчен ҫын, хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартать те ҫав тӗллевсем патне вӑл ҫирӗппӗн утать. Хӑй кӑна мар, пирӗн ачасене те ҫав тӗллевсем патне пӗрле илсе пырать, ертсе пырать вӑл. Ачасем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ, класс тулашӗнчи мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ, конкурссене каяҫҫӗ. Яланах малти вырӑнсем йышӑнса килеҫҫӗ конкурссенчен. Тӗрлӗ шайри конкурссенче пулса курчӗҫ ачасем район шайӗнче те, республика шайӗнче те. Кашни конкурсранах пӗрремӗш вырӑнсемпе иккӗмӗш вырӑнсемпе таврӑнаҫҫӗ. Татах каласа хӑварас килет. Ачасем конкурсра ҫӗнтернӗ кӑнта мар, ачасем, пирӗн ачасем чӑваш наци культурине хаклама, упрама, пуянлатма вӗренсе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паллашса пыраҫҫӗ паллах. Унсӑр пуҫне вӗсем ҫак фольклор уйрӑмне ҫӳрени, юрӑ-ташӑ вӗренни, купӑспа калама вӗренни вӑл пурнӑҫра та питӗ кирлӗ вӗт-ха. Вӗсем шкул хыҫҫӑн хӑйсен вӑхӑтне, пушӑ вӑхӑтне йӗркелесе пыма хӑнӑхса пыраҫҫӗ, вӑхӑтпа усӑ курма, тӗрӗс усӑ курма вӗренсе пыраҫҫӗ. Пурнӑҫ кӑтартать. Ҫак ачасем пурнӑҫра та ҫул пурнӑҫӗпе ҫирӗппӗн утса пыраҫҫӗ. Вӗренӳре те малти ретсенче. Ҫавӑнпа та Антонина Владимировна пурри пирӗншӗн вӑл пуянлӑх тесе шутлатӑп. Эпир питӗ хавас вӑл пурришӗн. Эпир ӑна юрататпӑр, унпа мухтанатпӑр. Ну, ачасем вӗт-ха пӗчӗкскерсене вӗсене итлеттерме те пӗлмелле. Мӗнле вӗсем итлеҫҫӗ ӑна? Вӑл унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пур. Вӗсене вӑл кӑткӑслантарма пултарать ҫак чӑваш халӑх юррисемпе. Эпир ӑна пӗлейместпӗр. Унӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Эпир вара тусӑмӑрсем малалла кайса курар. Эсир миҫемӗш ҫул ҫӳретӗр-ха тата? Эпир те иккӗмӗш ҫул фольклор ушкӑнне хаваспах ҫӳретпӗр. Юрлама питӗ килӗшет. Антонина Владимировна мӗнле сире вӑрҫмаҫҫӗ хӑш чухне? Ҫук. Вӗрентет кӑна-и? Вӗрентет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир паян пӗлетӗр ӗнтӗ Вӑрман Сиктер шкулӗнче. Апла пулсассӑн ҫакӑнта вӗрентекен учительсемпе те, манӑн вӗрентекенсемпе те тӗплӗнрех паллашас килчӗ. Антонина Владимировна ҫинчен ыйтса пӗлес килчӗ. Каласамӑрччӗ тархасшӑн, Ольга Арсентьевна, мӗнлерех ҫын вӑл Антонина Владимировна? Сирӗнпе ҫакӑн пек мӗн чул ачана вӗрентет? Халь пӑхатӑп та, ҫӑмӑл ӗҫ мар вӗт ҫакна вӗрентмешкӗн. Чӑнахах та, Антонина Владимировнӑпа эпир ҫума-ҫумӑн пӗр-пӗрне килӗштерсе, пӗр-пӗрне пулӑшса вунӑ ҫул хушши ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Антонина Владимировна алли урлӑ темиҫе ушкӑн фольклор ушкӑнӗ вӗренсе тухрӗ. Ачасене ҫирӗп пӗлӳ парасси, тӗрӗс воспитани парса тӗрлӗ енлӗ аталантарасси, тӑван халӑха хисеплеме, унӑн чӗлхине вӗрентесси вӗрентекенсен тӗп тӗллевӗ пулса тӑрать. Ҫапла. Юлашки вӑхӑтра халӑхӑмӑрӑн ӗмӗртен пыракан йӑли-йӗрке йӗркипе чӑваш чӗлхи манӑҫа пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑвашлӑха упраса хӑварасси чӑн малтан вӗрентекенсен тӗп ӗҫӗ пулса тӑрать. Ӑна мӗнле те пулсан чӑвашлӑха упраса хӑварасчӗ тесе. Ҫак ӗҫре пире Антонина Владимировна фольклор ушкӑн ертӳҫи пире питӗ пысӑк пулӑшу парать. Унӑн вӗренекенӗсем каланӑччӗ ӗнтӗ, тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнса килеҫҫӗ. Мӗнле конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ-ха вӗсем? 2012 ҫулта ачасен тата ҫамрӑксен «На крыльях таланта» тӗнчери фестиваль конкурсӗнче хутшӑнса пӗрремӗш степеньлӗ лауреатсем пулса килчӗҫ. Кӑҫал та Раҫҫей тавраши фестиваль-конкурса хутшӑнса, республикӑра та хутшӑнса вӗсем малти вырӑнсене йышӑнма тивӗҫ пулчӗҫ. Антонина Владимировна хӑйӗн ӗҫӗнче халӑх ӑс-хакӑлне тӗпе хурса тӗрлӗрен сценарисем хатӗрлет. Сценарисене те хӑйсемех ҫырать. Хӑйсемех ҫырать. Хӑех ҫырать. Вӑл йӗркеленӗ Янра хут купӑс, Янра такмак уяв сценарийӗ Халӑх шкулӗ журналта пичетленсе тухрӗ. Чӑнах та ачасене фольклор ушкӑнне явӑҫтарни тӗрӗс воспитани пама пулӑшать. Эпир ӑна малалла та ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунатпӑр. Вот калӑр-ха Тархасшан, вот ачасем хӑшӗсем кунта паян пӑхатӑп та хӑшӗсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ, хӑшӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вот пурте вӗсем чӑвашла ӑнланаҫҫӗ-и? Халӗ ӑнланаҫҫӗ. Чӑнах та ҫак фольклор ушкӑнне ҫӳрени питӗ пулӑшрӗ. Ага. Унӑн ӗҫне ҫакӑнта Антонина Владимировнӑн ӗҫне мӗнле пӑхаҫҫӗ шкулта ӗҫлекенсем? Ӑна пурте килӗштереҫҫӗ, ӑнланаҫҫӗ. Вӑл пире те яланах пулӑшать, ҫавӑнпа та эпир ӑна пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ну, ачасем хушшинче тӑвать-ха вӑл. Ҫав хӑвӑрӑн вӗрентекенсем хушшинче ҫакӑн пек ушкӑнсем йӗркелес тесе шутламан эсир? Шутланӑччӗ. Кӑҫал та эпир вӑл ертсе пынипе район шайӗнче хутшӑнтӑмӑр. Вӗрентекенсем? Вӗрентекенсем, ага, хутшӑнтӑмӑр. Район шайӗнче мӗскер пулчӗ-ха унта конкурс пулчӗ е фестиваль мӗнле те пулсан пулчӗ? Район шайӗнче пирӗн шкулсем хушшинче, районти шкулсем хушшинче юрӑ конкурсӗ пулса иртрӗ. Ҫавӑнта каллех пирӗн ушкӑн Антонина Владимировна ертсе пынипе пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Саламлатпӑр сире апла пулса. Маттур чӑнахах та. Ну, тусӑмӑрсем, эпир вара малалла кайса пырар. Тата мӗн калаҫҫӗ-ха Антонина Владимировна ҫинчен? Эсир пирӗнпе яланах пӗрле пуласса эпӗ вара чунтан шанса тӑратӑп. Ачасем, атьӑр ҫак юрра аса илетпӗр. Кӑштах сӑмахсене тӗрӗссӗн калама темп хушса юрлатпӑр. Ҫапла-и? Ыр саспаллисене лайӑх каламалла. Ача-пӑча урамра. Ӑнлантӑмӑр-и? Урамра ыр саспаллине илтмерӗмӗр. Илья, эс илтрӗн ыр саспалли? Илтӗнмерӗ, эп илтмерӗм. Апла пулсан татах та тӑрӑшса ыр саспаллине р тепӗр урамра тепре кармӑр. Вот маттур. Халӗ вара Тухха Ванюк юррӑн ташшине ташласа илетпӗр. Алӑсене хитре тӑватпӑр, ҫурӑмсене хитре тытатпӑр, ҫавӑн пекех йӑл кулса ташша яра паратпӑр. Юрать? Тусӑмӑрсем, эпир паян Шупашкар районӗнче Вӑрман Сӳктер шкулӗнче тусӑмӑрсем. Эпир паян Антонина Владимировна ҫинчен кӑларӑм кӑларатпӑр. Сирӗнпе малтан паллашар-ха. Эпӗ учитель физкультуры пулса ӗҫлетӗп. Кунта 42 ҫул Михайлова Анастасия Павловна. Хам эп Патрел районӗнчен, Анат Туҫа ялӗнчен. Антонина Владимировна вунӑ ҫул пӗлетӗп. Питӗ лайӑх, питӗ пултаруллӑ хӗрарӑм. Районта, республикӑра ачасемпе фольклор ирттерсе пырса лайӑх вырӑнсем йышӑнать. Яланах пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене. Питӗ лайӑх ӗҫлет вӑл шкулта. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ. Учительсем хисеплеҫҫӗ. Манна питӗ тата та ҫавнашкал лайӑх ӗҫлеме сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунас килет. Турӑ ӑна яланах пулӑшса пытӑр. Антонина Владимировна чӑвашла юрлаттарать. Мана вӑл питӗ килӗшет. Фольклор питӗ ҫынсем килсен те, района кайсан та таҫта та питӗ мухтаҫҫӗ. Ачисем те питӗ савӑнсах ҫӳреҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсем питӗ ҫӳреттересшӗн. Антонина Владимировна питӗ тӑрӑшса ӗҫлет. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Апла пулсан сире пачах та чӑрмантармастпӑр. Эсир, паллах, ачасемпе ӗҫлеме пултаратӑр. Эпир тусӑмӑрсем вара малалла кайса курар. Пирӗнпе пӗрле яланах пулма тӑрӑшӑр. Ачасем, сирӗнпе эпир репетици турӑмӑр, юррисене юрласа пӑхрӑмӑр, ташши ташласа пӑхрӑмӑр. Халӗ вара урама тухӑпӑр, уҫӑ сывлӑша, уҫланкӑра выльӑпӑр, юрлӑпӑр, ташлӑпӑр. Апла пулсан кайрӑмӑр! Thank you.